abantu aba katyeni babutyala. Bawuvice nekomiti uba umvangeli uba uNdongeni fundisi tata abakhulu Hlangisa Sosekethe umsuthu Vice Wesithili komiti zonke zamasebe usisi ntombi umama abantu bokuhlala guildas ezikhoyo apha abantu basenqanda iLady Frey umzi lona wamagcina noTyhopho Maqoma ihlobo nezalamane nawo wonke bethunana umuntu okhoyo apha kwaFlekisi molweni bazali bam molweni bethunana ndim ndedwa bawutshiza odandathekileyo so nxa ndithi molweni ngicela neresponde molweni bazali bawutshezi phambi koba ndithi kule family Tutwini ngexesha ndicela umkhuluwa umfoka uKolweni ndisithi mfoka uKolweni ndicela undifake ngomthandazo apha ndathi kuye ayo family yodwa eyonzakeleyo nam ndiseneso sinqulu nesinqala bawutshezi family Tutwini akuhlanga nto ngehlanga andazi abukho abantu abayithandayo ibhola but le team ayo team yam ndiyayicapukela la team andiyithandi uTsatsana ukhona uyayazi la team yakhe andiyithandi but ndithe nxa ndifumana lo myalezo undifonela ndisuke eMandaleni la convention ndive nje usithi bawutshezi mkhulwa Flekisi qha ingqondo yami Flekisi flephu because azafani zabo zibusimila ingqondo yami ayayibamba because misahamba noba uthabatha ndithi hey andiva lento yoba ungitshezi andifike endlini but from that day until today andikabikho right from that day I'm not okay ngoba abanye abantu ngokubazibuza uba wayengazi uba okay ngoba ngwase Andrew Lusaba wena ngwase side C nangu umkhuluwa umcube sasisebenza kunye nalento ebhalela isAndrew sibhalela iSekethe nangoku obobudlelwane busenje yazi bawutshezi lento ubuyithetha mkhuluwa phambi koba singene elizwini abantu baseAndrew umanyano laseAndrew ndithethiswa yilento ukuba umpumelelo unyanisile umkhulunyelezi nxakethi imeko efana nalena uFlekisi ebehloniphe phezukwento zonke Flekisi abantu bebekhona kwaTata uRhalo kophi andikwase Andrew lamzalwane wakumela phasihlalo wabuba utshezi engekho sama saba ngonobhala sobabili waba ngunobhala wesebe ndaba ngunobhala weSekethe saxhoma ibhaji kaTata uRhalo usiyabulela maphukati pha phezulu uFlekisi he make it sure kuba yonke into ihamba ngendlela so xa ndiza kwiPirates iPirates ndava kabuhlungu nxa ilahlekelwa yilantwana kwakuthiwa nguLiremi a good player kufika loo nto kumtshezi ngoba silahlekelwe it's a good player uFlekisi umuntu oyazi ibhola lantwana yayilungele la yayimbi kakhulu silahlekelwe sulumanyana leyo nto afunakanga sithandabuze into simela apha enye nenye siyazi thina sulumanyano silahlekele join kodwa le uba mncinci kule komiti emkhulu nayo undifundile ebhuti into zakalisile kodwa ke uba utshezi sivana kakhulu ndozakele nyani bazali but kuyo yonke lonto leyo Tutwini ilizwi likaThixo benike sahlala noTata uPhuwana pha eBheki pha eLitha Park
ilizwi likaThixo liyacingisa likwenza ube nesiyezi ungazi uba ubekephi ungabekephi. But now umbhali bawudlangisa inene abantu aba babutyane inene. Once aqale ngalanto ethi inene ndifunga umama le into soze ndiyenze nami ke ndiyisho ngamaxesha. Ndiza kuneka ke bawutshenzi igqibile yami into ngoba apha ecaweni into emandi uMoses nayinika ixanduva kwanikwa noAaron xanduva. Xa ndinika ixanduva bakhona uAaron abalapha abazawuthathela, but umprofeti apha kulo 40 aba bantu bawutshezi babuye elithinjweni. Aba bantu babuye elithinjweni. Xa uselithinjweni awuyithandi la nyama ndiyithandayo. Abantu basesayithi bazawundazi xa ubuye elithinjweni. Xa uselithinjweni I mean awuyityi laa nto ubuyithanda, utyisa into ongayithandiyo elithinjweni. So babuya kuloo meko injalo bahlaliswe phantsi. Uthi umbhali xa iqalayo la vesi u40 u1 from 1 to 5 bathuthuzeleni abantu bam nithethe kakuhle na nithi zonke izinto zabo zixolelwe ngoba basuswa kwimeko bebekuyo bayalungiswa mentally and physically bahlaliswe phantsi. Malibonke izulu inene abantu aba babutyana. Abantu aba babutyana. Ufike ilizwi lithi ilizwi memeza. Uthi lo mntu ndimemeze ndithini? Ithi yonke inyama ibutyana. Akaphelela nje fokatyuthula ukuthi bubutyana. Uthi ubuhle bayo, the beauty of it. Kanye into engeni phayisa uba udiya uthi nxa usijonge esipilini ubona ubuhle bukaThixo. Xa ndijonga mna ndibona uThixo, nami nxa ndibona wena Tyuthula ndibona uThixo apha kum. Utsho uba udiya, but uthi umbhali ngoku ubuhle bayo bunjengetyatyambo yasendle. Akantala nje ukuthi intyatyambo eyasendle uyafanekisa. Ufanekisa wenza isifanekiso sobuhle bale ntyatyambo, so sale nyama nentyatyambo ihlele endlini. Ihlele endle le ntyatyambo ihlele endle. Akalinela nje ngokuba itsho laa ndawo ithi ngokuba umoya kaYehova uvuthuza kuyo. Umoya lo kaYehova uvuthuza kula ntyatyambo yasendle. Kulaa ndawo sima kuyo azothi inene abantu ke ngoko babutyana. Yajoyina bawuvayisa. Ndigqibile tatam ngoku sakunika. Then ndazingisa uba lo mbhali waye ngathathanga enye into noba ngumthi noba ngumka kodwa wafanisa nentyatyambo yasendle. Ndaphuma nento ethi andilili chule lentyatyambo kodwa bakhona abantu abasithandayo intyatyambo apha. Flowers abayazi uba ngexesha elithile funeka ifumana amanzi, ngexesha elithile yenziwa lento, ngexesha elithile ithwani lento intyatyambo, because you need ukuyimaintaina intyatyambo. Kodwa nako ukuyimaintaina kunjalo umoya kaYehova uvuthuza kuyo, amaqwa neentoni zidlula kuyo. Ube njalo nayo uflakisi eyintyatyambo yelikhaya kodwa amaqwa alapha eKhayelitsha ayedlula kuye. Ngoko ke abantu babutyana, buyoma utyana iyabuna intyatyambo. Utsho lo mbhalo.
hayi bawuvayisi yiqhibile tatamngu andunginike. The main fact is endifuna uyithetha ngoku ndiyeke ebhayibhileni. It doesn't matter noba bantu abathi le ndevu yam intle kangakanani na ndikhawaza isisu nje esikhulu, but at the end of the day ndiza kubuna ndome. Itsho loo nto leyo because bendijikajika nokukuba main fact ukuthi awutsheza uphuma kwethu apha funeke silungise indaba yethu noyesu, ngoba we don't know lawukhala nini ixilo, because nyani ubumelelo bendingabone nengxaki la mzalwane kumgqibela kwam ebefresh kum engenanto, umgqibela kwam emnyuway engenanto. Sibuzana noba utsheze apha sithi yini madoda, le ndoda ibitheni kodwa iyabuza ityatyama. Abantu aba babutyala. Thatha indawo yakho bafayisi.